Allora, io torno dalla mia, io andrei giù Mi iscrizio solo, hai fatto? Mi iscrizio solo, io ho detto dottore Ma va Guarda che stila di via Mufa, salacro Stai a metto l'ombra della rua qui E' a prema qua, non ho col sole Stai a metto l'ombra di via Mufa Stai a metto l'ombra di via Mufa Stai a metto l'ombra della rua